Gin muweko Acholi tye lucan gin aye coko very poor the poorest gin muweko Acholi tye lucan kaka lweny i kom can wek pe ibed lacan ibed lalonyo Acholi lwenyo i kom ominne aye kaki mukene tye ka lweny i kom can wek gilweny i kom can dano weng obed ma nongo dano tye maber in their family. Ento Acholi kadi ominne ma gua ki i ic acel myero elweny iper mane itel te bongone ni oduggo piny. Acholi dek neno ka in itye cito ikateo, Acholi dek neno ka in in dok iwor ki nyingi in dok nyingi dok tye malo Acholi dek neno ka in dok progress moni tye i kwoni. Kaka lweny i kom can, Acholi lwenyo i kom nget ma tye alweny i kom can ma mege. Tek ki itemme ni itye miti ibwuto ki i kom can, ilweny icit anyim. Acholi lawote obipe idugi can-ni, myero in idugi. Acholi aye obedo kodi jo ma poyo wii i kom jo jami ma in itimo con. Acholi wa ya yang nongo labwolo mo, yang nongo laming mo, yang nongo labang kwon mo konye pe ngat mo ma konye pe ica mene dong time ni ijenye, jenye ku dong ocito anyim dong tye ka temo fitting in the life style me anyim ca-ni jenye mo peke ki gire in iwilo mutoka dong itye wot dong itye ngwec anyim ki tero ni in dok itye jenye. Jenye ku lor mutoka loro calo gadigadi gutim nini jenye ku Acholi let's style up teka ngeto moni tye ayito luloka timo kuman teko guneno ngeto moni tye ayito gitiyo ki nget eno ma malo ni me pyeno peno moni matino tino ma tye angec eni-ni en oweko luloki tye kuman. Believe me, lulok en ma tedo capat di Gulu city kany teke acel obino onongo space bedo lwongo luwedigi lwongo luwedigi i society me tedo capat kenyo ibicito inongo gin keken ka moni kel acholi ket acholi lawote ingete a laming kelo wa yat keto myero ngete oto en aye idong en aye acholi. Kaka lweny i kom can, ilwenyo i kom omeru ma diki maca ka ocito malo en aye myero okonyi. Wiwa otop pe wangeyo pingo wabituko bedo namo coko jwi.